Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bibel, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun. Horas, selamat hari Minggu madihita saluhutna. Huriani tuhata, adorang so tapuka parminggota, martangyang nahohom mahita di bagasan rohatabi. Amen. Tapujima tuhata, marede mahita sian buku ede nomor 574 ayat sada dohot ayat 2. Marum
mar hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Parangehon hamuma natama tutuhani, mar guru tu sadok lomoni rohana, mar parbuehon parbue mar hite-hite saluhut ulaun nadenggan, oleh hamuma Jahoba, mar hite-hite lasni roha, robema hamu tujolona, mar hite-hite olop-olop, haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan debata amanami parasi rohana sumurung, sai tangihon mahami tu anakmu, asa ibanana punahami, lehon madihami haporsiaon nasitong, asa holan hosabing haposan nami, unang loas huriam mar haposan tu akkana dihasyanganon, ai holan hodo haposan, dohot haporusan, sai asiroham, patuduho tuhami dala tuhatuaon, asa jupang hami asini roham nagodangi, alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tatangi homma patik ni debata, di minggu pasiahon dung Trinitatis, na nienet sian Markus walu ayat 34. Laos dijou manatoropi rap dohot sisianna, hidok matuna sida, nasana giok mangihut ton ahu, isoadahon madirina, dituhuk mas silang na tu ibanai, ihut ton maahu, imasahatna, atong rap mangidogogo mahita sian Tuhan debata laho mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon nahobar tu patikmi. Amin. Jujur di
Tato potima dosat tatu debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan, para si roha nasu murung, amani Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami. Hami halak pardosa nadangolon, rotu jolo ni habang sahabadia ommi, manopoti jala mengangguk pendosa nami. Macai jot-jot kuarsahi hami ho, marhite-hite pikiran, dohot hata, dohot pabahenan nami narwai. Dang huha holongi hami ho, sian nasa rohanami, dohot nasa ate-ate nami, dohot nasa todi nami, dohot nasa gugu nami, nang dongan nami, dang doson diri nami hubain hami, dibaheni, tamado rimasanmu jala uhumanmu hami, tuhamatean saliling nileling nai. Alai nama purus mahami nuaing, tu asin roham nagodangi. Mangido sian nasa rohanami, hasesan di dosa nami saluhutna. Sai urupi mahami paubahan rohanami, alani Tuhan Yesus Kristus anak haholongan ni roham. Si pangulu hami dohot alani guarmu, nabadiai, ale Tuhan, saya asima roham dihami, halak nadangolon. Amin. Tabigema hata baga-baga taringok tu hasesan ni dosa. Satok kido hutadikon ho, alai papungu-punguk kumaho muse, marhite-hite aka asini roha godang, tagad di parpiar ni muruku, hutabunihon buhikku satokin maradopon ho, alai marhite-hite denggan basa, taleleng-leleng na asyaku ho, ninna jahuba sipalua ho, hasangapon madi debatana di gijang. Amen.
KBG Mahata ni debata, turpu epistel di minggu pasiahod dung Trinitatis, imana nienet sien pesalmen 82, ayat sada sahat di ayat 8, tajahama marsikap soring, di ayat pewaluhon, rak mahita majahasa. Kiting tu akka panguhum, edesian si asap. Hidang do debata di bagasan luhutan ni debata, maddabu uhum do ibana di tonga-tonga ni akka panguhum. Sadelelelehon do panglumuna uhum jaladikan manuna akka parjahati. Patikos hamuma uhum tuna mekmet dohot tuna sopot somarama, odihon hamuma nadangol dohot napugus. Hamuma na met-met dohot na pugus, siyan tangan ni aka parjahat mamalua hamuna sida. Dang manadda nasida, jaladang olo nasida parohaon, sai madalani di haholoma do nasida, jadi rebe-rebe masudi akka ujahan ni tanoon. Yang wow nunga pola hudok nian, aka debata dohamu, jala anak nina tumimbul dohamu sudena. Ale atik pesongoni mate dohamu songon jol mahian, jala tinggang dohamu sogot, songor raja na asing sada, rak mahita majahasa, hehe maho ale debata, sai uhum matanoon, ai guru di hohiad do akka parbegu sudena. Songoni masahatna, martua do akka na tumangihon hata ni debata, jala nau peopsa. Amen. Tahatidakom maha porsiaw tai, songon nahina tidakon didongat tasaha porsiaw di sadok portibion, rak mahita mandok. Au porsea di debata jahuba, ido ama pargogona suatu dosan, na tumo palangit dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata jahuba nasa sadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabean siantor di parbadia, adorang sohabubuan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panghuman ni silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinar silang na tua tubanua torudung ditanom na mulak mangolu di ari patoluhon na manaik tu surgo lau hudul tu siamun ni debata Jehova amanai pargogo na suatu dosani isima ibana pai mamula sogo tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea ditode porbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan halak Kristen akka na badia, dohot di hasesan ni dosa, dohot di hatai na madok, mulak mangulu dosogok daging ni halak naung mate, dohot di hangoluan na sora suda. Amen. Huriani tuhata, tabigi majolo titing na masa
di Huriata HKBP Rawamangun di bagasan samingguon di Minggu Pasiaon Dung Trinitatis Minggu tanggal 14 Agustus tahun 2022. Parmingguan di HKBP Rawamangun. Ruas namar minggu di HKBP Rawamangun marlaku hatutuon sada nunga manjalo vaksin 2. Jolo check-in di aplikasi Peduli Lindungi, tolu wajib memakai masker, 4. Hudul tolu halak sabangku. Partangyangan wik, ganup hari di hari Rabu pukul 10 siawib, patu paoni huriata do, partangyangan wik marite tatap muka di gereja dohot langsung sian YouTube AKBP Rawamangun manang hybrid, pinangido tuhita asa mandohoti partangyangan di gereja manang di Bagastat B. Bulan diakonia. Nunga masuk hita tu minggu parjolo bulan Agustus 2022. Ima songon bulan diakonia HKBP Rawamangun 2022. Dohot tema kesehatian berdiakonia mewujudkan pengharapan dan kasih di tahun 2022. Bulan diakonia on dimulai minggu sadarion tanggal 7 Agustus 2022 dohot diujungi di parmingguon tanggal 20 Agustus 2022. Amplot bulan diakonia nunga dibagihon tu situawik asa di pasahat tu sude ruas ni huriata jala di pasahat mai tiki di ibadah puncak di Minggu tanggal 20 Agustus 2022 di Sude Parmingguan. Di Parmingguan ini mandohada do pengurus seksi diakoni sosial. Songon dalan mandok mau liate. Tatangnya koma bulan diakonia AKBP Rawamangun tahun 2022 mardalan dohot denggan. Pada daun guru sekolah minggu di Minggu sadarion tanggal 14 Agustus tahun 2022 di Parmingguan pukul 10 wib patu pahon ma patadaon akka guru sekolah minggu HKBP Rawamangun periode 2022-2024 jala di patupa sipul manjahat titing. Pemberian bantuan dana pendidikan dan siswa berprestasi. Di hari Sabtu tanggal 20 Agustus 2022 di pukul 10 pitu wib, patu pahoni huriatan ma pasahaton bantuan dana pendidikan dohot siswa berprestasi, ruas ni huriatan na berhak manjalo pangurupion asaro rap dohot natoras, manang wali mandohoti jala pukahatam ma marite partangyangan. Undangan konven di hari Senin tanggal 15 Agustus 2022 di pukul 10 wib, maringangan di AKBP Kebayoran Baru, di Patupa Konven Distrik Walu DKI Jakarta, Panghula Nagok Tiki dohot keluarga, Pandita pensiun dot keluarga, Ina Sarpat AKBP Rawamangun ni udang asaman dohoti konveni. Pertukaran parjamita dohot pelean tu distrik. Di Minggu tanggal 21 Agustus tahun 2022 di Patupa do pertukaran pelayan firman manang parjamita HKBP Distrik Walu Jakarta, Panditata HKBP Rawamangun merjamita tu AKBP na asing songon atar surat di arotas titing. Jala pandita nama kobasi di huriata HKBP Rawamangun ima. Di pukul 6 wib, ima inang pandita Dr. Hanna CH Pera Pangaribuan. Di pukul 10 wib, Pandita Hendrik J. Manalu STH. Di pukul 10 tolu wib, Pandita Lydia H. Simangusong STH. Di pukul 10 tolu wib, Pandita Bernard Mani MTH. Di pukul 10 siawib, Pandita Sakarias Simanjunta STH MPHK. Di Sude Parmingguan, Patupama Papungu Pelean, ima lau manopang program kerja dohot anggaran keuangan distrik tak.
Upacara 17 Agustus tahun 2022, laho makalason Hari Kemerdekaan Republik Indonesia papitu puluh pitu tahun di hari Rabu tanggal 10 Agustus 2022 di pukul 8.30 wib tapatupado upacara kenaikan bendera merah putih di halaman Garejata, ruas Nihuriata asa dohot mandohoti upacarai. Parehon na poso bulung. Seksi na poso bulung naing patupahon parehon dohot tema. Ilep pet heart connection. Dibuat siap Filipi 2 ayat 2. Kegiatan parehon ima berupa rangkaian acara nani mulaon sian ibadah pembuka Pans Games, kompetisi futsal dohot badminton. Seksi na poso bulung diundang sudah pemuda manam pemudi HKBP Rawamangun laho berpartisipasi mandohoti ulaoni. Ruhut parmahanion pamicangon manang siasat gereja. Mulai minggu sadarion tanggal 14 Agustus 2022, keluarga Ronald Ganda Perlindungan Uta Barat, Dot Inata, Priska Pirilintina Situmorang, ruas ni HKBP Rawamangun, Wik Rawamangun opat, hona ruhut parmahanion pamicangon manang RPP, ala mangalausi haturan ni huriyatta. Pemeriksaan kesehatan lansia. Di hari Kamis tanggal 25 Agustus tahun 2022 di pukul siawib, maringan di ruang Timotius Manang Lukas, seksi kesehatan HKBP Rawamangun, patupa pemeriksaan kesehatan lansia, ima pemeriksaan fisik, pengukuran tinggi badan, pengukuran berat badan, tensi darah, pemeriksaan gula darah, dan konsultasi kesehatan. Akka lansia na naing mandohoti pemeriksaan ini, boima mendaftar tu panitia. Titing neng marbagas, titing paduahon, parjolo. Neng manjalo pasu-pasu parbagasom ma, budiman siagian, ruas ni HKBP Tangerang Kota, anak ni Hamata bernahat siagian, tubuh ni Inata, Intan boru si mangusong, dohot orwana, Risma Lastiur boru nai boru, ruas ni HKBP Resort Rawamangun, Wik Rawamangun sada, boru ni Amata mangara nai boru nahinan, tubuh ni Inata mentia boru si torus, pamas-masuan di hari Rabu tanggal 10 Agustus tahun 2022 di pukul 8.30 wib di gereja HKBP Resort Tangerang Kota. 2. Naeng manjalo pasu-pasu parbagasom ma, Indra Prawira Lambok Tambunan S. Sarjana Psikologi, ruas ni GKI Camar Bekasi, anak ni Amata Marijono, tubuh ni Inata Sri Ingrid Jati Sukmana, dohot orwana, apoteker Grace Elsa Yosepin, boruna 70, sarjana farmasi, ruas ni AKBP Rawamangun, Wik Rawamangun sada, boruni Amata Elpis na 70, tubuh ni Inata sahur mangisi boru utapea, pamas-masuan di hari Jumat tanggal 10 Agustus tahun 2022 di pukul siawib di gereja HKBP Resort Rawamangun. Toru. Neng manjalo pasu-pasu parbagasom ma, Randi Mangatas Immanuel Sibuya ST, ruas ni HKBP Resort Tanah Tinggi, anak ni Amata Dr. Randus Sahat SP Sibuya AK, tubuh ni Inata, Dr. Randa Manondang Boru Sinurat, dohot orwana, Stepi Susyati Francisca Boru Utasawit SHMH, ruas ni HKBP Rawamangun, Wik Pulau Asam, boru ni Amata, sahapon Bonatua Utasoid SEMSI, tubuh ni Inata, Florentina Nur Salam Tambunan AMD, pamas-masuan di hari Sabtu tanggal 20 Agustus tahun 2022 di pukul siawib di gereja HKBP Rawamangun. Tuhatamam nama masu parsaripeon nasida, gabe parsaripeon nadenggan, di tonga-tongata tarlumobima di jolo ni tuhata. Ruas namoding. Nah di hari Selasa tanggal 10 Agustus tahun 2022, nunga moding sahala ina,
roli borusiahan umur 80 tahun tinading ni amata maruli na 70 nahinan alamat Jalan Kayu Mas Tengah Sia Blok Jet Tulu Onom Sia Pulau Gadung Wik Kayu Putih Kapling Polri tu udean hari Kamis tanggal 10 Agustus tahun 2022 di TPU San Diego Hills Karawang. Tuhata mana mangaleon gogo dohot pangapulior di keluarga namarsi tahun ini. Persembahan dohot dan pemberitahuan lainnya dapat kita baca di warta jemaat yang disediakan gereja. Tuhata masu sudah pelayanata tarlumomima demi kemuliaan namanya. Pilihan dohot aka udut ni buah-buah. Songonima titing di huriata di minggu sadarion. Mauliate mak. Tapasonang marohata martangi yang mahita. Dami ni debata na sumurung sian sa luhut na roha. Ima na mga ramoti ate-ate doho pikiram munabi. Di bagasan Yesus Kristus Tuhatay. Amin. Di hamuama nami na nami nang dihita sa luhut na horas madihita. Hata ni debata na mamakulingi hitan di bagasan mingguta sadarion, minggu pasyahon dung Trinitatis, iman na tersurat di Evangelium Lukas, bidu 12, mamuka maisian ayat 40 sia, rodi ayat 50 Lukas bidu 12, ayat 40 sia rodi ayat 50 songono mahatan debatan atar surat isi tapai tiup ma di bagasar rohat tabe narodo ahu mandanggurhon api tutanoon dihasiholi nasarohaku do anggiat haru galak nian alai didihonot todo tuahu paridion jala macai bobos dorohaku saliling sotulus dope. Nadiri purohamuna do nalaho mangaleho dame ahu tu atas tanoon ubain naro datung udok madihamu panirangod do tahe. Ay olat nyon ma maralo 5 halak na di sada jabu na tulu maralohon na 2 jala na 2 maralohon na tulu maralo ma ama tu anakna anak itu amana ina tu boruna
borui tu inana, sima tua buru tu parmainna, parmaini tu naburuna. Ima sahatna. Di hamua manami nanami nang dihita saluhutna, lampolik kita mengikuti Kristus, lamar situ tu hita jalan lam tatadda hatani debata, molo adong dijolutta na hurang ture, hurang une marpangalaho, bohado rohamuna amanginang. Ketika hidup kita semakin mengenal Kristus, semakin tahu tentang ajaran-ajaran Kristus, semakin tahu apa yang dikehendaki Tuhan. Ketika itu ada orang di hadapan kita berperilaku yang tidak baik, berperilaku jahat, bagaimana respon kita? Bado amanginang, bado rohamuna, muladong ijolomuna, pasobom munari, manang picangommu, manang tegorommu, manang pasipod do, na dia do, bado amang. Apakah kita diamkan? Atau apakah kita palingkan wajah kita? Pura-pura tidak tahu. Kalau benar di dalam hidup kita benar-benar mengikuti Tuhan dan mengenal firman Tuhan dan ajarannya, pasti ada respon, ada reaktif dalam diri kita untuk menegur. Tak pasobotai. Apakah teguran itu bersifat halus? Apakah teguran itu juga dengan nada yang agak keras? Supaya orang tersebut berjalan di dalam kebenaran. Sienido idauta. Patada napulik kita dohot portibion. Marhite hatani debata sedarion didok naparjolo sahali haroro taringo tu haroro ni Kristus Yesus. Didok naparjolo narodo ahu madanggurhon api tu tanoon dihasiholi nasa rohaku do anggiat haru galak nian. Diamu amanami nanami didok halak namangi hutok Kristus akan mengalami proses pemisahan dari dunia ini. Didok didanggurhon api, melemparkan api. Kedatangan Yesus melemparkan api untuk memisahkan antara yang baik dan yang tidak baik. Antara yang sungguh-sungguh dengan yang pura-pura sungguh-sungguh mengikuti dia. Antara yang mendengar dan pura-pura mendengar akan firman Tuhan. Gobaran api ima gobaran paruhuman di bagasan ngulutak. Naroma tikina uhumoni debata hita hobartu pangalahota. Naroma tikina sukunon di debata hita dia do naung diulaho di bagasan ngulum. Nunga marparbue ho. Ahado nasa lilingon di jakoko di bagasan ngulum. Mari kita lihat penghakiman itu akan datang di waktunya.
Dan Tuhan Yesus melihat seharusnya penghakiman itu sudah datang. Kalau melihat tingkah laku dan perilaku manusia pada umumnya, nungaronian paruhumani. Alai alani balgani hulung ni rohani debata. Nama kalau mohon hamu mulat ni parjahati. Nama kalau mohon hamu bau ni roha. Dohonot tamamanginang mau lihati Tuhan. Tang ro dope paruhuman. Out sugari ro. So marhamu bau nau tu dia mau. Napaduahon di bagasan narodo au mandanggurhon api. Melalui teladan Kristus kita diajak amanginang untuk memisahkan diri. Asapolin parngulota marsitutu manoba Kristus. Karena banyak sekali di dalam kehidupan kita yang menggoda kita, yang bersifat lembek terhadap dosa, terhadap pelanggaran. Molonunga didanggurhon api itu tu mabakar doi, manurbu doi, tinggal molobusi manang emas dibakar. Tanggal matasik nagabe arang tinggal masih. Molo halak na porsea mangudu di bagasan Kristus na marsitutu. Totulam polin mangulu ni bana marhite na majakon Kristusi. Gabe tanggal maparroha narobi. Gabe tanggal maparroha batu di bagasa rohana. Gabe tanggal mahajugalun di bagasa rohana. Marhite di dalam takas ibana mangihutton hatani debata. Suku-suku tuhita amanginang nunga nanialilingna taihutton Kristus. Nunga gudang partikiata marsaur di tengah-tengah di gereja. Nang dibagas marite hatan di debata nang puji-pujian. Bohado lam tabba lam tanggal do pangalaho narubi di bagasan nguluta manang lam menjadi do. Ati mau dang marparbui hatani debata. Lam dohot ibana tupunguan alai lam jugal ibana. Lam dipatu papartanyangan dijabu alai balik sa. Lam murah-murah muruk di bagasan nguluna. Nah dia do namangihutot Tuhan. Jangan firman Tuhan, hidup di dalam Tuhan hanya menjadi topeng di dalam hidup kita. Tapi biarlah dia semakin memisahkan kita menjadi orang-orang pilihan Tuhan untuk menyembah dia. Napa dua hondido. Nadiripo rohamuna do nalahu mangalihod dame ahu tu atas tanoon ubain naro datung udo madihamu panirangot do tahe. Amanginang totu di bagasa rohata agak maralo agak kontradiktif. Sian hatutubu ni Tuhan Yesus nago damei mindset kita ketika kita merayakan Natal penuh dengan damai, penuh dengan sukacita,
Dan kita melihat Yesus dalam palungan itu pembawa keselamatan, pembawa damai. Tetapi justru di dalam ayat ini dikatakan, aku tidak datang dan membuat damai. Panirangon do, perselisihan do, keperbedaan do. Nadia do tahe. Panirangon molo didok di ayat 50 sadai, nadiripu rohamuna do nalaho mangalio dame au tu atas tanon ubain naro datung udok madihamu panirangon do tahe. Itu akan terjadi, panirangon akan terjadi ketika terjadi keperbedaan pengimanan. Ketika terjadi perbedaan melakukan apa yang diperintahkan Tuhan. Pemisahan terjadi dalam hidup kita antara domba dengan kambing, antara padi dengan ilalang. Ido didok, isedo biru-biruku, dia do eme manang si marememe, tetudang muraon. Panirangon akan terjadi di bagasan nguluta. Molo say jok jolmai manutun lomoni rohana HP sabalikna. Nadeba say maju ibana tuhamu bau. Ketika manusia berjalan di dalam hidupnya sesuai dengan keinginan hatinya, walaupun sudah ada nasihat, sudah ada tuntunan, tetapi kekeh di dalam hidupnya, apa yang ada di pikirannya, apa yang ada di dalam hatinya, selalu dia lakukan, maka akan terjadi pemisahan. Ibaim matu dosanna, songon panirangon ni ama tu anak-anak, ina tu boruna, parmain tu si matuana, akan napungu maralo tudongan nana pungu. Kita lihat Amanginang bagaimana pemisahan itu terjadi. Di ayat 52 sangat jelas sekali dengan ayat 53. Di Papua Tuhan Yesus pohado terjadi keperbedaan ini. Semakin orang itu ikut dalam Kristus Yesus, jika kelompok itu juga mengamini, mempunyai komitmen yang sama ikut di dalam Kristus Yesus, maka kelompok itu tetap eksis. Tetapi jika bagian daripada kelompok itu ada yang tidak ikut dengan Kristus, ada yang melakukan keinginan dirinya, maka kelompok itu akan melakukan kepentingan dirinya. Aido benda saya dong hata nama dok di Portibion, tidak ada sahabat yang sejati, tetapi yang ada adalah kepentingan yang sejati. Saya do jolmai soni. Molunu ngadok kepentingan nama ralohian gabe sada. Naso masih pak kulingakian gabe sada maralo. Alai kepentingan. Alai molo halak na di bagasan Kristus Yesus ibana nasada ibana Pitor masih jaluat dorohai ala di ihot todi. Dak
tarhona ibana 2 maralo tolu, tolu maralo 2. Justru sebaliknya, lam diihot do ibana, lam marsiajar do ibana, majakon roha ni donganna, maparsiajari roha ni donganna. Molo i naing bahenom, molo i di halo mohorko di baik kalak tuho i mabaik tu ibana. Belajar memahami. Ini terjadi dalam hidup kita. Dapat dua di bahan tu dosan, ama tu anak kona, ama tu anak nak, puasa di bahan ama tu anak. Ape sasitong na mulu daun, mulu dihita halak batak, mulu bapa maju tu anak kona, ulu do ala ni jonok na kidan nina, alai sotung ma anak kon maju tu bapa na kidan, sotu kon apilti anon, ai ikidani huau inna kan, mulu namar kidat sasitong na dong do dakolan permudarun. Tetapi ayah yang mengangkat posisi anak ini menjadi sama dengan dia, baik di dalam pemikiran, baik di dalam kedewasaan, idubena kedan. Daksai di dokon, dana dobeho. Ai mulu kedan akan sepantarat doi. Baru natumua maju kedat tu na poso. Dak keabui na poso maju kedat tu na tua. Bagaimana kita sebagai orang tua, sebagai bapak juga merangkul. Ido benar di dong Apostol Paulus, orang kita lihamu ya anak komuna. Balik saangkat maibana, memahami perjalanan ningulu. Asa haduan gabe ama nahasia ibana. Ala molo so gabe ama nahasia ibana, nau marsak hamudo natorasna. Ido mang, hita do nau marsak molo so hasia anak ta. Tabagari jutta kan, molo so hasia ibana ngama tua hita, ngamaul merdalan alai ikko siuru semau tu kantor polisi do tulan nasing, bana marsak kita dong. Dan ini juga mengingatkan kepada generasi muda. Jangan karena diangkat dari bawah ke atas disamakan menjadi kesombongan. Tetapi hargailah. Dan itu akan terjadi ketika kita diikat dengan kasih Kristus. Rohana marsi jalawani takas lam tubuh di bagasan nguluta molo lam bagas taboto hata ni debata. Nabaduahun dituduh sotu ina tuboruna. Ada apa sih dengan perempuan? Masa itu doson ina tuboruna, boruna tu inana. Memang tapola saya ulu do bentuk kasih sayang di tonga-tonga ni nguluta holongad do ninna holongad do anak
tu omakna, boru tu bapakna. Toho doi? Silang ibana. Holongan do anak tu omakna, boru tu bapakna. Mulut apa manat-manat. Toho doi? Sehingga mulu marsahit amungna na lebih tartohon isi do. Buruna do manang anakna. Paling busi saun isi do. Alai puasa gabi maraloon. Di dia do inai gabena. Anggo boruna do nagabe umarsak tadok. Habis asitongna ikon umarsak do omakna inatai kan iro. Ai puasa tadok boruna umarsak. Kenapa terjadi? Dikatakan Tuhan Yesus terjadi perbedaan antara ibu dengan putrinya, putrinya dengan ibunya. Parjolo, taringot tu gartip ni makatai. Gartip ni makatai. Kasarnya neneng nina, alai molo bahasa halusna gartip makatai. Itu kan? Aitor api tu api mabakar do. Molo makatai buruna makatai omakna basi jok mai berbeda dongan. Molo jok berbeda dongan, satokin berbeda, satokin mardongan. Aido seulo masa di tengah-tengah di ngulu ina tu buruna berbeda dongan. Baru inang ulu masakan berbeda-beda dongan. Dan berbeda bula, ale berbeda-beda dongan. Sedari di pahohom, sugut naik, adong mana sotahan, makuling mak di mana ini ku, na atar homma muse, asa makatai, manang sebaliknya. Nanti kalau pulang kerja kau belikan ini untuk mama ya, na muse, asa terjalin pakatayon. Kenapa terjadi? Bukan masalah gender, bukan masalah perempuan dengan perempuan. Tetapi ini mengingatkan kita di dalam kehidupan kita bagaimana seorang wanita harus lebih peka kepada dengan kawannya wanita. Utada ado ina sasitong na taringo tu hadirion di boruna maribakon nasing. Alai jot nagabi masa utada ama itu beruna maribakon inatai. Kalau kita benar-benar menguasai hati daripada putri kita, kalau kita benar-benar menguasai hati daripada mama kita, mari dalam hidup kita tidak menimbulkan keperbedaan, tetapi saling mendoakan, saling diikat di dalam kasih. Alai mulu semangulu dohatan ni debata, namasa ima perbedaan. Dungi napatuluhon di dok. Parmain tu si matuana, parmain tu naburuna, molo didok parmain totu garu halak na di bagasan na ari-ari rapak dohot na tua-tuai boy terjadi keperbedaan. Apalagi mahala na roh.
melutadok parmain hela halak narodo ikan di habatahon. Ido benna saya didok bahasa molo halak naro dang boy dihita halak Batak masih pakulingan sesama halak naro parmain tu hela gabe marbau. Molo didok parmain tu si matuana. Si matua tu parmain na. Ra daksai sude songoni. Adong donian. Godang donian. Alai daksai sude songoni. Namaralo parmain tu si matuana. Kenapa bisa terjadi? Naparjolo masuk tu diri tak. Masuk tu diri muna inanami. Molo dianggap pamudo di bagasan nguluta, hala narodo ibana, na baru rodo ibana. Ahana diulahun ibana pitor dicurigai terus. Ahana dibain ibana dianggap saingat terus. Berbeda-beda. Alai molo dianggap pamudo, burumuna do itabba yanakon, poparan. Ala ingot molo nunga bostak kita haduan dohot doi tabbani bilangan poparata. Itu kan? Saya dia ma poparan ina tuan ina tolu anak, tolu boru, tolu parmain, tolu boy dohonon ngamarasotan ibana ala nijut rohana. Tolu anak, tolu boru, tolu hela, parmain, dak ada. Inna. Boy doi. Dan boy. Dohot doi bilangan nih. Poparata. Molo dohot doi bilangan nih poparata. Bagaimana kita memposisikan dia sebagai anak kita, sebagai bagian keluarga kita, sehingga kita dapat bertumbuh, sehingga kita dapat melangkah bersama. Suang-songoni nang parmait pe, ditikina ganup parapuan na di pasu-pasu Tuhan marite pardongat saripeon gabe parmait dei. Diamui nanami ditikina kepada saudara-saudara saya perempuan di waktunya ketika Tuhan memberikan hubungan keluarga dalam hidup kita, kita akan masuk kepada posisi sebagai parmain. Masuk di bagasan posisi parmain. Buru ni halakap pehaduan masuk di bagasan posisi ni parmain. Atau molo di posisi ini parmain rupot tu roham boha taringot tu namar si matua. Ala hadua ko gabe si matua dotong. Karena seringkali orang lupa. Dia anggap dirinya hanya sebagai parmain saja. Lupa bahwa dia akan menjadi mertua besok. Mari dalam hidup kita, kalau kita mengingat diri kita akan ditingkatkan Tuhan, kita melakukan yang terbaik. Apakah itu kita sebagai anak yang kelak menjadi ayah? Apakah kita itu sebagai buruh yang kelak menjadi ibu? Apakah itu kita sebagai parmain yang kelak menjadi mertua? Tikina rodo di bahit Tuhani atong tado pemah tu dirita. Asa tajarajari marhide hatani debata. Oma marsi hohot di bagasan
mengikuti Kristus. Kalau segala sesuatu bagian hidup kita lakukan dalam rangka mengikuti Yesus, maka mengikut Yesus secara total, bukan egosentris, bukan pribadi, tetapi bersama-sama songon nadidok si Josuai, ahu dohot dong aku sabagas, ikon jauh bado uluan nami. Ahu dohot dong aku sabagas, dia mai inata anak boru hela parmain ikon jauh bado uluata. Amin. Martangnya kita. Mau lihat mali Tuhan di hatam nabadiai nama makulingi hami asa huyutok kami ho di bagasan ngolu nami asa marsi hohot kami mamuji-muji ho jala marhabiaran dopako debata pardenggan bahasa hubua kami saluhut ruas ni huriam HKBP Rawamangun dongani manasida pasu-pasu manasida kayanakon nasida ibur magurang hobartu asini roham lehonommu habisuhon lehonommu habistaran dapat napinarsita nasida matuhan na mga lehon ulaw na dinggan dia kayanakon nami molot dunggok umur nasida patongon ma rokap nasida pasu-pasu manasida marite pardongan saripeon asalam gadalas ni rohanami nang diaka yanako ruas ni huriam nama kirim naung marhoripe nama kirim di parbue ni bortian homa Tuhan na mga lehon taba ni bilangan di tonga-tonga ni keluarga. Pasu-pasu nasa ulaw parkarejuan ni ruas ni huriami. Homa Tuhan na toktong madungani ruas ni huriam di namangula na sida di diape bohali mai gabi bohal ni ngulu na sida. Molo di bagasan hagaliun unang luas tinggang balik sa tugu-tugu Tuhan apuli na sida tarlumobi na di bagasan habot ni roha di keluarga na 70 borusiahan sian wikayu putih ali Tuhan Jehovah mana mangapuli keluargaon matoktong manugu-nugu asa toktong makilalahon dengan ni basam panugu-nugumu di bagasan nguluna hubwa kami ruas ni huriam na tongon di bagasa parsahiton na peat di jabu manang di rumah sakit pe manang di dia taheali Tuhan pos dorohanami tuk do tangammu nabadiai apehonomu mangalehon hahi saron dinasida tarlumobi dinanami inang nyonya siahan borusi mangucong inang nyonya pardede borusi tohang amang torang marpaung mosa Christian Natalino Tagaol Evangelis Asman Sihite, Jauti Siagian, Lady Boru Pangaribuan, Samuel Nenggolan, Nyonya Sitompul Boru Sarumpait, Budiman Sihite, Berman Sinurat, Arnold Pribadi Barimbing, Ferdinand Dias, Riana Sari Dias, Theodor Dias, Mikael Dias, Martin Simanjuntak, Sintu Evangelis Nyonya Tepasaribu Borusianipar, Elpin Manik, Nurmani Borusi Hombing, Tupal Ninggolan, Beni Daniel Marpaung, Mangantar Pangaribuan, Nyonya Simanjuntak Boru Panjaitan, Nyonya Sintu Amarbun Boru Nenggolan, Leonar Pangaribuan,
amang sintua espeu tasoid, Edison hutapea, nyonya siahan boru sitanggang, nyonya sirait boru batubara, Las Maria boru panjaitan, inang nyonya Damanik boru manurung, amang KM Siombing, inang sintua Las Maria boru sirait, amang sintua Evangelis Tarsitorus, inang nyonya sintua Evangelis Tarsitorus boru Pasaribu, inang nyonya sintua MH Nenggolan boru butar-butar, amang TP Simanjunta Siti Mawar boru silalahi, nyonya Sitorus boru sinambela, Benihar Napitupulu, sintua nyonya Sitorus boru Tagalung, sintua Darna boru Sianturi, nyonya Baster Manurung boru Aruan, Maruhum Tambunan, nyonya Sitorus boru Nenggolan, Ruli Huta Barat, Naomi boru Tobing, Teresia boru Tapea, inang nyonya Lubis boru Silalahi, Yusuf Lubis, amang Hahu Tahayan, debata pardenggan basa, hodo Tuhan, pangubatina sumurung, mangido hami tu asini roham, asa surdu konomu tangamu nabadiai, mangalehon hai sarun nasida, pasu-pasu nasa ubat na dipake nasida, pasu-pasu nasa tindakan ni para medis, asa gabe hai saran nasida, pos dorohanami Tuhan, dia kari-hari ni ngolu nami, sai di tatap podo, jala di linggomi hodo, dongani mahami Tuhan mamulu sari-hari ini, asa go dame, go hasonangan, go las niroha ngulu nami. Pasu-pasu huriam hakabipi rawa mangunon, dia kapakubasion di tonga-tonga ni huriam, parheheon remaja, parheheon naposo bulung nang bulan dana diakunia, ali Tuhan Jehovah merdalam ma dohot denggan, asagabe hasangapon di guarmu nabadiai, pasu-pasu parmingguan nami, di manuguton guarmu ma Tuhan namar sangap las niroha ma dihami di bagasan Kristus Yesus. Amin. Tabuji ma Tuhan tamari tede nomor 677 huhut papungu pelian. Solo
Akade mahita jongjong salu. Tabasab mapiliata tuadu pani debata, tapauduk maruhata martang yang mahita. Ali debata amanami na dibano gijang. Odo haroro anisaluhut silian lehon nadinggan, dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasatami masien nan liomitu hami pelian nami tuho. Sai jalo mai gabe uap na husus di julum. Pasu-pasu mai jala ramoti asa huparhase kami peliano. Patibuloh narajaonmu di tonga-tonga ni huriam doho di portibio. Buhai marohanami mar hite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni silan lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok moliate tuho. Mar hite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nami na di banu gijang say pinarbadi amaguarmu. Say Roma harajaunmu. Say saud malomoni roham di banu tongon songon na di banu gijang. Lehon matu hami sadarion hanguluan siapa hari. Say sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu hami. Unak kami togihon tu pangujunan. Balua mahami sian pangago. Mahamu di bagasan dame dohot las niro hajalo hamu mapasu-pasu siat Tuhan debat. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sordako Tuhan debata ma buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan debata ma buhina tuho. Jala di parsaur homadamena tu todim. Amin. Amin, amin, De hamu amanami nanami hanggido iboto nami hami sadok parhubas sia tonga-tonga ni huriata KBP Rawamangun padita situa pemain musik song leader nang multimedia pasahato tuhamu amanami nanami hangginami selamat hari Minggu madihita saluhutna tuhatama nama masu-masu mangaramoti kita horas madihita.